Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, ghi' mas sowarana torè, Bu? Patandhâs ghi, Bu? Ibu-ibu semangat? Alhamdulillah. Bismillahi alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin segenap keluarga besar Yayasan Hidayatul Islam, sè semuanya sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin bân bhâdhân kaulâ agungngaghin. Ta' loppa undangan Shahibil Hajah sè molja Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Umar Sahid sè dhâri Mancengan, Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Imron Mancengan, Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Akram Nawawi Kewanyar, beserta segenap para alim, para ulama, tokoh-tokoh masyarakat, undangan Shahibil Hajah, sè semuanya tanpa terkecuali sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin bân bhâdhân kaulâ angagungngaghin. Ta' loppa sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin Ketua Yayasan Hidayatul Islam, sè molja Hadratal Mukarram wal Muhtaram Al Ustadz Kiai Haji Zulkifli beserta keluarga tanpa terkecuali sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin bân agungngaghin, sadhâjâ masyarakat Bâtah. Bâtah ghi panèka, Bapak Ibu? Bâtah Barat, Kewanyar, Bangkalan, Madura, Jawa Timur, Indonesia. Alhamdulillah, ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan amojhi sokkor dâ' ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at malem mangkèn, dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa bersilaturahim, bisa bermuwajahah è dâlem rangka sè pertama adalah peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer dua èngghi ka'dinto hol Raden Kiai Haji Muhammad Bakir yang ke-31 beserta haul Raden Kiai Haji Muhammad Nisar Effendi yang ketiga. Malar mandhâr ponapa sè dhâddhi hajat dhâri sadhâjâ keluarga besar yayasan è ka'dinto Hadratal Mukarram Kiai Haji Zulkifli sareng sadhâjâ keluarga, sè dhâddhi acara bân niyat sè ampon lama ka'dinto mudah-mudahan ètarèma sareng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân dâ' sadhâjâ para almarhumin wal marhumat sè mangkèn èyaholèn, mandhâr ètarèma'a sadhâjâ amal-amal ibadaèpon. Amin. Ètarèma'a sadhâjâ salah dan hilafèpon. Amin. Èmaso'aghina ka dâlem sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin, nyo'on sapora tèngghi para rabu, karna dhân kaulâ ghellâ' nyo'on neng bâbâ, nyo'on neng attas, cè' rèpodhâ sanèka ca'èpon panjhennengngan. Èsto napa-napa para rabu, kennengngan nèka ghellâ' kan jân-ojhân lècèn tako' labu. Mon pas labu laghi' gerbagân. Tapè alhamdulillah, mangkèn nèka èparèngè terrang, tèngghi. Mudah-mudahan ghellâ' hujan sè ampon mengguyur neng masyarakat napa? Batah Barat, Kowanyar, Bangkalan nèka sè molaè ghellâ' ca'èpon sadhâjâ panitia penyelenggara, segenap keluarga resah karena adanya hujan rintik-rintik yang tidak begitu reda. Mudah-mudahan ini adalah merupakan hujan yang penuh rahmat. Amin. Mudah-mudahan ka'dinto hujan ghellâ' sè bisa membawa cellebbhâ atè panjhennengngan sadhâjâ dan kaulâ. Amin. Allahumma. Alhamdulillah, salawat salam semoga tetap tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau telah mengajak dan kaulâ sareng panjhennengngan, makeluar dan kaulâ sareng panjhennengngan dari alam jahiliyah menuju pada suatu titik cahaya yang terang benderang, yaitu titik cahaya Islam, sesuai kalabân dhâbuèpon Allah, "Inna dina indallahil Islam," bahwa tidak ada suatu agama pun yang paling benar di sisi Allah kecuali agama Islam. Harapan dan kaulâ sareng panjhennengngan laèn tadâ', manabi mangkèn ngadhep dâ' ajunèpon Allah, sè èbhâkta'a laèn tadâ', makta iman bân Islam. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Dâmar sè kèssana kèsènat ghâllu, Bu. Kadhi napa manabi èpapettengngan dhiddhi'? Manabi bu-ibu sè seppo lèduran kèma sènat bi' petteng. Lèduran petteng. Sènat napa petteng? Lah, berarti nèka sènat ghâllu papettengngan dhiddhi'. Polana mon sènat ghâllu nèka sampèyan sè alèngghi lo'è katèlè, kèngèng katèlè sè nyentrong nèka dâmar, Bu. Tèngghi. Lah, dhâddhi mangkèn dâmar bisa napa? Èpakènè'an dhiddhi' volumena, jhâ' rang-terrang dâmar sè èkissa, malè lo' nyentrong. Paènga' ghi' dâ-ngodâna, Bu, mon èsentrong dâmar ngetter kakabbhi. Pon. Para rabu sè bâdhân kaulâ sarta molja'aghin, è sa'at malem mangkèn panjhennengngan sadhâjâ hadir dâ' ka'dinto, molaè ghellâ' maghrib sè berangkat. Tèngghi. Sè asalèn molaè pokol sanapa? Hah? Sè èlang-tèlang kalambhi sè èangghuy lagghi' malem molaè kol bârâmpa. Ternyata ya' pas ojhân. Nèka ampon liyat panjhennengngan, ampon lè èniyataghi bhâghus, napa polè ka kanto hadir ingin bersama-sama memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, la dhimèn carètana Isra Mi'raj nèka ampon la padâ. Tèngghi. Bagaimana Rasulullah diterbangkan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Betul? Dari mana Rasulullah diterbangkan lagi dari Masjidil Aqsa sampai mengelilingi langit sè nomer pètto', sampai dari nomer tong sampai pètto'. Betul? Molaè dâri nèka langngè' sampè' Nabi Muhammad ghellâ' nèka èpakatas, èpakatas sampè' dâ' raf-raf Sidratul Muntaha, sampè' dâ' Mustawan dan sebagainya, sampè' ka attas, tas. Tadâ' laèn Nabi Muhammad ka'dinto apangghi sareng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuma ditempuh hanya sepertiga malam. Èngghi, la èngghi. Sepertiga malam berarti lo' sampè' sanapa? Lo' sampè', padahal kaulâ bi' panjhennengngan manabi asarèn samalem nèka tobuk, lo' tobuk. Ya lo' tobuk, jhâ' rèng marè sobbhu ghi' tèdung polè. Berarti kan ghi' lo' tobuk, ta' èngghi, Bu? Padahal Rasulullah menempuh Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, langngè' sampè' apangghi sareng ajunèpon Allah, hanya ditempuh dengan sepertiga malam. Parcajâ lo' parcajâ, ibu-ibu? Parcajâ lo' parcajâ? Pak Bapak parcajâ napa enten? Secara akal, secara logika, lo' parcajâ. Èngghi, lo' èngghi? Jhâ' rèngan neng sapertello' malem, dâri Masjidil Haram, Mekkah, sampè' dâ' Palestina, sampè' ka attas langngè', coma sapertello' malem. Akal lo' narèma. Napa polè otak sè narèma'aghi nè' ghâllun. Tapè nèka sudah ampon Allah dhâbu di dalam Al-Qur'an, apapun sè èdhâbuwâghi sareng Allah è dalam Al-Qur'an, maka kaulâ bi' panjhennengngan wajib yakin dan percaya bahwa apapun sè èdhâbuwâghi sareng Allah, kaulâ bi' panjhennengngan kodhu parcajâ. Èngghi la èngghi? Berarti dengan napa adanya Isra Mi'raj dan kaulâ panjhennengngan ghellâ' bisa parcajâ? Bukan karena dengan otak kita, bukan karena dengan pikiran dan akal kita, bukan karena dengan logika kita, tapè kaulâ bi' panjhennengngan parcajâ karena iman dâ' Allah. Èngghi la èngghi? Kaulâ nyarè korsè plastik akalèlèng, la ghellâ' kamma polè korsè plastik rè mè' èlang. Bânnè ghun coma nèka saos, Bu. Sèttong conto, bâdâ kèya suatu peristiwa besar yang terjadi, akadhi Dewi Maryam. Onèng Dewi Maryam? Onèng? Iyâ, adâ' sè tao. Mon Bi' Maryam bânnya' neng Bâta. Bi' Maryam, Mi' Maryam, Buk Maryam, Lè' Maryam. Tapè mon Dewi Maryam seperti yang telah diterangkan di dalam Al-Qur'an, nèka adâ' neng Bâta. Èngghi la èngghi? Mè' adâ' anapa? Karena Dewi Maryam ka'dinto hamil, puput tanpa seorang suami. Betul? Betul. Dewi Maryam puput tadâ' rakana. Anapa? Karena Allah sè ngersa'aghin. Apapun sè ampon èdhâbuwâghi sareng Allah è dalam Al-Qur'an, apapun sè ampon èkarsa'aghin sareng Allah, Allah Ta'ala kèng coma adhâbu, "Kun faya." Kun fayakun. Padâ bi' Dewi Maryam, Bu. Mè' pas neng Bâta saompamana pas bâdâ orèng adhâbu, "Nyè, nèka alhamdulillah." Alhamdulillah napa? Nèka alhamdulillah nèka bâdâ orèng Bâta anapa ngèrèng lampana Dewi Maryam. Anapa mè' ngèrèng lampana Dewi Maryam? Alhamdulillah, ghâdhuwân pottra kèng tadâ' bapa'. Bâdâ, Bu? Bâdâ. Manabi Dewi Maryam kadhi napa? Karena kasokanna Allah. Padahal Dewi Maryam ka'dinto adalah wanita yang dipilih oleh Allah di alam dunia. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Hei Maryam, engkau adalah wanita yang Aku pilih dan Aku sucikan, Aku pilih engkau di atas wanita-wanita di alam dunia ini." Berarti Dewi Maryam adalah sala sèttong rèng binè' sè èpèlè sareng Allah neng alam dunya. Èngghi lo èngghi? Èngghi napa bhunten? Dewi Maryam èpèlè è antarana orèng binè' sè bâdâ neng alam dhunnya, nèka coma Dewi Maryam. Anapa mè' èpèlè? Sareng Allah èdhâbuwâghi dâ' Malaèkat Jibril, "Jibril, ka'dinto, ya Allah, asabâ' entar dâ' Maryam." Padahal Dewi Maryam ka'dinto dhimèn, Bu, bâktona èbubutaghi sareng ummina. Ummina ka'dinto asmana pasèra, Bu? Ragu'a. Ragu'a. Yè. Bu, sèra asmana ummina Dewi Maryam, Ragubbe? Hah? Penonton. Sèra asmana ummina Dewi Maryam? Ta' kaloppaè mon ètanya'aghi, "Sapa nyamana ana'na Ayu Ting Ting?" Afal kakabbhi, sèra nyamana? Bilqis. Nyamana bapa'? Hah? Patandhes nyamana bapa'? Nyamana embung? Ta' afal kabbhi. Sampèyan mè' afal, nyèngki jhâ' rèng kanca bi' kaulâ. Bu, Dewi Hanna ghellâ' ka'dinto orèng seppo Secara nalar dan logika, manabi mangkèn, manabi orèng ampon seppo lo' ghâdhuwân dârâ haid, ampon la seppo, lo' bisa, èngghi la èngghi. Dhâddhi panjhennengngan manabi ampon la usia 60 taon, 50 taon, sudah menopause, ampon lo' ghâdhuwân dârâ haid, nèka kemungkinan manabi ca'èpon manossa, ca'èpon dokter, orèng pènter, lo' bisa ngandhung. Tapi bagaimana ketika Dewi Hannah ghellâ' nèka ampon seppo sareng rakana, adu'a dâ' Allah, "Ya Rabb, ya Rabb, inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim." Seppè. Sowara dâlâlè ta' pangrata, adâ' sè nyambi. Abu, bâta bârâ', bâta bârâ', apa kèng polana kacellebbhân, ojhân ghellâ' molaè para' asar. Innaka antas sami'ul alim. Alhamdulillah, ajâwâb kabbhi kèng kasèp. Manabi lo' èpakènga adâ' ghemmet ka kabbhi kacellebbhân. Ca'èpon ghellâ' Dewi Hannah adhâbu, "Ya Allah, dân kaulâ ampon la seppo, ya Allah, sudah tidak memungkinkan untuk hamil, ya Allah. Tapè dân kaulâ hanya menyerahkan diri dâ' ajunan, ya Allah, dân kaulâ mangkèn hamil, dân kaulâ ajhânjhi, ya Allah, dân kaulâ anadhâr. Manabi dân kaulâ hamil, maka mangkèn pottra sè èparèngngaghina dâ' ajunan, ya Allah, èparèngngaghina dâ' ajunan." Ca'èpon sèra? Hah? Ca'èpon Dewi Hannah. Kalèr Dewi Hannah lo' adhâbu, "Mon lakè' bi' dân kaulâ èparèngngaghina dâ' panjhennengngan, ya Allah." Dhâddhi imam masjid, dhâddhi khatib neng masjid, tokang adzan neng masjid, asè-bersè neng masjid, nèka mon orèng lakè'. Tapè mon orèng binè' pakadhi napa bâdâ neng masjid, napa polè mon teppa'na dâteng bulânna? Malarat. Kaloppaè ghellâ' Dewi Hannah sè adhâbu, nyo'on dâ' Allah, "Sè pentèng dân kaulâ ghâdhuwân pottra, ya Allah." Sakèng dâri bhungana, lo' lakè', lo' binè', lakè', binè', napa bhâi bi' kaulâ èparèngngaghina dâ' ajunan, ya Allah. Ternyata doanya Dewi Hannah langsung diijabahi oleh Allah, ètarèma sareng Allah. Dewi Hannah nèka hamil, saamponna ngalahèrraghi sareng Dewi Hannah pottrana Dewi Maryam ghellâ' èsabâ' neng Masjidil Aqsa, èngghi ka'dinto masjid sè èrabuwi Rasulullah dâri Masjidil Haram sampè' dâ' Masjidil Aqsa. Dewi Maryam èsabâ' neng attas samponna, Bu. Lo' toman èjhelling orèng la. Lo' toman èdulit orèng la. Lo' toman èghâghâ orèng la. Mon bu-ibu, sè labu, sè rabu, sè ghâdhuwân pottra. Adâ' ta' èngghi, Bu. Maghi èghâghâ adâ' lalèca' ka kabbhi ca'na bapa'. Tapè manabi Allah ampon ngarsa'aghi, walaupun secara nalar logika ghellâ' padâ bi' carètana ketika Nabi Muhammad di-Isra wal Mi'rajkan oleh Allah, hanya keimanan yang bisa menerima dengan adanya Isra Mi'raj, padâ sareng Dewi Maryam ketika èpakon bubut sareng Allah, akal lo' narèma, otak lo' narèma, tapè napa sè narèma bahwa Dewi Maryam punya anak tanpa ayah? Hanyalah dengan keimanan. Betul? Keimanan. Nèka Nabi Zakaria ampon la onèng bahwa memang Dewi Maryam itu ada keistimewaan. Ketika pada suatu waktu Nabi Zakaria ka'dinto pamanna Dewi Maryam ngoladhin Dewi Maryam sè bâdâ neng mihrab, nèka nèngalè dhâ'ârân cem-macem, dhâ'ârân-dhâ'ârân sè ta' toman bâdâ-bâdâ. Dhâ'ârân-dhâ'ârân ghellâ' sè biyasana mon zaman nèka adâ', mon zaman nèka bâdâ, nèka terros bâdâ salanjhângnga. Èparèksanè sareng pamanna, "Bhing, Maryam, èngghi ka'dinto, Man. Anna laki hadza, dâri kamma rèya, Na', rejekkèna? Bâ'eng mè' bân arè ollè rejekkè acem-macem, Na'." èdhâbuwâghin sareng Dewi Maryam, "Ka'dinto, Man, dân kulâ rejhekkè èparèngè sareng Allah." Sajân yakin Nabi Zakaria bahwa Dewi Maryam adalah bukan wanita biasa. Bahkan sampè' èrabuin sareng Malaèkat Jibril, ca'èpon Malaèkat Jibril, "Ya Maryam, inni ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya." Dân kulâ dâ' ka'dinto èpakon sareng Allah. Èpakon apa-napa? Panjhennengngan èpakon ghâdhuwân pottra. Takerjhât Bu Dewi Maryam. "Anna yakunu li ghulam, wa lam yamsasni basyar, wa lam aku baghiyya," ca'èpon Dewi Maryam. "Adhu, dâ' remma kulâ mè' bisa ngandung? Kulâ lo' toman nyeddhing rèng lakè', lo' toman alakè, lo' kennal bi' rèng lakè', lo' car-pacaran bi' rèng lakè'. Dâ' remma kulâ bisa andi' ana'?" Kadhi napa ca'èpon Malaèkat Jibril? "Ka'dinto bânnè urusanna dân kulâ. Kadzalika huwa alayya hayyin," ka'dinto mudah bagi Allah. Manabi Allah ampon adhâbu, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Manabi Allah ampon la ngersa'aghin, Dewi Maryam puput ghâdhuwân lahir pottra Nabi Isa. Sanèka jhughân hal yang terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana beliau diterbangkan oleh Allah. Ca'èpon kulâ ghellâ' dâri Masjidil Haram, dâ' Palestina, sampè' dâ' attas langngè', sampè' terros ka attas. Nèka mon kulâ bi' panjhennengngan lo' parcajâ akal, logika, pikiran kulâ, tapè sadhâjâ narèma karna iman yang kuat dâ' ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan semua yang terjadi, manabi Allah ampon la nakdirraghin, manabi Allah ampon la berkehendak, manabi Allah ampon la berkehendak napa saos sè èanowaghi sareng Allah, maka semua akan terjadi. Betul? Èngghi lo' èngghi? Èngghi napa enten, Bu? Lah, abâli polè dâ' Isra Mi'raj, bahwa Isra Mi'raj ka'dinto panjhennengngan ampon la onèng carètana. Sè adhâbuwâghin Isra Mi'raj ka'dinto adalah semacam hiburan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Apa-napa? Karena dua orang yang dicintai oleh Rasulullah. Dan dua orang ini adalah merupakan senjata Rasulullah. Karena dua orang ini antara lain Rasulullah disegani. Karena dua orang ini antara lain Rasulullah dihormati oleh orang-orang kafir Quraisy di Mekkah pada waktu itu. Sehingga ketika dua orang yang dicintai Rasulullah dan disegani oleh orang-orang kafir Quraisy meninggal dunia dalam waktu yang bersamaan, maka betapa sedihnya Rasulullah, Bu. Èdingghâllaghi rajina, èdingghâllaghi pamanna, sè kè'èmma raji bân pamanna ghellâ' nèka adalah merupakan tokoh yang disegani pada waktu itu. Ampon. Rasulullah sedih. Mangkana, Bu, pon kaulâ bi' panjhennengngan marèksanè dalam peristiwa Isra Mi'raj yang terjadi kepada Nabi Muhammad. Siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad sama seperti kita, manusia, tapi tidak sama dengan kita. Ngghi. Kadang Nabi Muhammad ka'dinto sedih, kaulâ bi' panjhennengngan juga kadang sedih. Betul? Kadang Nabi Muhammad bahagia, kadang kaulâ bi' panjhennengngan bisa bahagia. Nabi Muhammad ghâdhuwân raji, panjhennengngan jhughân ghâdhuwân pasangan. Betul? Nabi Muhammad ghâdhuwân pottra, panjhennengngan dan kaulâ sadhâjâ jhughân padâ sareng Nabi Muhammad, padâ ghâdhuwân pottra. Tapè manusia Nabi Muhammad basyarun la kal basyar. Manusia tapi tidak sama dengan kita. Contoh, pellona Nabi Muhammad. Napa, Bu? Napa, Pak? Pello. Ca'na rèng bâdâ napa pello? Keringat. Èngghi. Pellona Nabi Muhammad, Bu. 3 arè, 4 arè, 5 arè jhân ro'. Jhân ro'. Mon pellona kaulâ bi' panjhennengngan. Lo' di-mandi 5 arè, 6 arè, 7 arè. Lo' ro'om abâu tello' empa' ennem. Sala cè' lo' apa bâca. Nèka bhidhâna. Èngghi lo' èngghi. Nabi Muhammad ludahnya bisa menyembuhkan penyakit. Betul. Sè èkennèng racon bisa sembuh karena ludahnya Nabi Muhammad. Èngghi lo' èngghi. Sayyidina Abu Bakar ènga'-sengnga' bâdâ neng ghuwâ èparèngè ludahnya Nabi Muhammad sembuh. Ludahnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah manusia seperti kita, tapi tidak seperti kita. Ludahnya Nabi Muhammad bisa menyembuhkan penyakit. Mon cobâna kaulâ bi' panjhennengngan. Bâdâ orèng, Bu, tel-ghâtel nèka kaulâ nyo'ona, nyo'ona napa, nyo'ona ludana berri'aghi neng sè tel-ghâtel, adâ' bânnè bârâs sajân samokorèng kakabbhi sabâdhân. Nabi Muhammad asarèn, lo' padâ bi' kaulâ bi' panjhennengngan, manabi Nabi Muhammad asarèn, Masya Allah, hatinya tidak pernah lupa untuk menyebut dan berzikir kepada Allah. Nèka Nabi Muhammad, mon kaulâ bi' panjhennengngan asarèn. Adâ' bânnè ghun ngèdhâ tok, ebbhum sè è budi ghellâ' kalowar. Sè è attas ngerrok. È budi ghâgghâr. Duh. Ngerrok polè. Sampè' aghâbây napa Pulau Kalimantan, Pulau Barat neng bhântal ghellâ' adâ' jâil kabbhi. Ghi' camporan bi', duh. Enga', lo' enga'. Pas asarèn raka sareng rajina, "Adhu, Ka', bâ'eng malem arapa, Lè'?" "Abu, kento'eng sala ngedudut." "Bilâ, Lè'? Kol bârâmpa?" "Lo' èghâressa." Polana manabi asarèn kaulâ bi' panjhennengngan, asarèn sakabbhina sampè' ka dâlem kabbhi asarèn, bânnèyan bi' Nabi Muhammad. Dhâddhi ghellâ' Nabi Muhammad ka'dinto pasèra, manusia seperti kita, tapi tidak seperti kita. Nabi Muhammad adalah makhluk yang dipilih oleh Allah. Nabi Muhammad adalah makhluk yang paling dicintai oleh Allah. Anapa mè' ècintain sareng Allah Nabi Muhammad? Ternyata bukan karena pangkat, bukan karena jabatan, bukan karena keturunan Nabi Muhammad dipilih dan dicintai oleh Allah. Tapè ca'èpon dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Bahwa engkaulah, wahai Muhammad, adalah budi pekerti yang begitu agung. Èpèlè sareng Allah bânnè pangkat, èpèlè sareng Allah bânnè jabatan, èpèlè sareng Allah bânnè dhunnya, bânnè napa. Tapè karena dalam diri Nabi Muhammad ada akhlak, budi pekerti yang begitu luar biasa, sampè' Nabi Muhammad nèka èpèlè sareng Allah. Semua nabi dan utusan tadâ' sè èpanggil sareng Allah secara spesial, diundang oleh Allah. Betul? Tadâ' nabi dan rasul ka'dinto ghellâ' sè èdhikanè sareng Allah. Tapè anapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi makhluk yang spesial? Bahkan ca'èpon dhâbuna Allah è dâlem hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Seandainya tidak ada engkau, Muhammad, aku tidak akan jadikan dunia dan isinya. Tapi karena adanya engkau, aku jadikan dunia. Dhâddhi polana bâdâ Allah abâdhiyâ Nur Muhammad, maka Allah ghellâ' abâbâi dhunnya bân èssèna. Nèka noduwaghi bahwa manusia mulya, ca'èpon dhâbuna Allah, "Subhanalladzi asra." Subhana, Maha Suci Allah. Maha Suci Allah dari segala kekurangan. Maha Suci Allah dari segala ketidaksempurnaan. Maha Suci Allah dari segala-segala hal-hal yang berbau, hal-hal yang tidak baik. Maha Suci Allah, Maha Bersih Allah, Maha Besar Allah. yang telah menjalankan hambanya Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Untuk ponapa Nabi Muhammad ghellâ' diterbangkan oleh Allah? Ca'èpon dhâbuna Allah, kaangghuy diperlihatkan kepada semua manusia, untuk diperlihatkan kepada semua orang yang berakal. Kenapa? Tentang kekuasaan-kekuasaan Allah. Min ayatina, ca'èpon dhâbuna Allah. Biar diperlihatkan padâ bi' apa kobâsana engko' rèya, ca'èpon dhâbuna Allah. Padâ bi' apa engko' ghellâ' jiyâ Maha Esa, Maha Kuasa, dan Maha Mengatur segalanya. Biar orang-orang tahu, kaulâ bi' panjhennengngan malè onèng, maka dengan kejadian Isra wal Mi'raj, orèng sè iman sajân mantep. Èngghi, Bu. Tapè orèng sè bi' Allah Ta'ala ghellâ' lo' èberri' iman bânnè sajân mantep, sajân lo' parcajâ. Napa polè teppa' ka majhâdhing Nabi Muhammad, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Tomang, Abu Manco, Abu La-ghulâ. Lo' parcajâ. Adâ, Muhammad koca'na naè' dâri Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, sampè' ka langngè'. Neng sapartello' malem, èpanggil Nabi Muhammad, "Muhammad, jhâ' coba tanang bâ'na sè kanan angka' ka attas." Èangka' bi' Nabi Muhammad. Ngèrèng, èyatorè. Sè kacèr tanang angka', èangka' sakalè. Sokona angka' sakalè sè kanan, èangka'. Sè kacèr èangka'. Lo' bisa, ca'èpon Nabi Muhammad, labu pas èangka' kakabbhi, jhârèng adâ' bâng-bângnga. Lah, jiyâ Muhammad. Kèng coma ngangka' sokona duwâ' bi' tanang duwâ' bâ'na lo' bisa. Mana bâ'na koca'na jiyâ pas ngabbher sampè' ka attas. Nèka ca'èpon orèng sè lo' iman. Tapè kaulâ bi' panjhennengngan iman. Jhârèng Nabi Muhammad nèka lo' ngabbher dhibi', kèng èpangabbher sareng Allah. Èngghi lo' èngghi? Èngghi lo' èngghi? Dhâddhi ghellâ' ca'èpon carètana karna nèka Nabi Muhammad mendapatkan perintah dari Allah. Sè nomer duwâ' polana Nabi Muhammad nèka teppa'na sossa èdinggallaghi rajina yang paling dicintai, yang paling disayang. Sèra, Bu? Sèra asmana, Bu? Patandhâs, Bu. Sayyidah Khadijah. Lah, nèka. Anapa Nabi Muhammad ghellâ' nèka mè' cè' sarana sedih? Karna ca'èpon Nabi Muhammad nèka para rabu, sampè' Siti Khadijah nèka para rabu sè para' sèdhâ'â. Ketika manabi ta' kalèro, ta' èngghi, ka'dinto bânnya' para alim ulama sè padâ rabu, mangkèn manabi kalèro dhân kaulâ bisa, ponapa, diralat èngghi, manabi ta' kalèro ca'èpon ketika Sayyidah Khadijah ka'dinto ampon la para' sèdhâ'â, manabi ta' kalèro ka'dinto è dâlem sejarah beliau berusia 65 tahun, karena memang lebih tua istrinya daripada Rasulullah. Saamponna para' sèdhâ'â mator dâ' pottrana. "Na', Fatimah." "Èngghi, Umi, bâdâ ponapa?" "Engko' satèya sakè', Na'. Ngara engko' satèya sakè' rè, Na', adalah waktu yang terakhir, sakè' yang terakhir engko', Na'. Mungkin sakè' sè satèya rè, Na', adalah sakè' engko' sè terakhir, Na', engko' lo' sakè' polè, Na', engko' la para' dâpa'a, Na', dâ' bâktona. Engko' kabâlâ'aghi, Na', dâ' abâ'na lo' ta' mènta pa-apa, Na', engko', Na', kèng coma sèttong tang parmènta'an, Na'." Nèka bâdâ neng kètab, manabi ta' kalèro, bâdâ carètana ka'dinto, Bu, kètab Busyra, kètab sè èkarang sareng Sayyid Maliki Makkah ka'dinto, termasuk antara lain carètana ka'dinto. Rajina ka'dinto dâ' Rasulullah ka'dinto lo' bângal nyo'on dhibi', Bu. Bânnèyan bi' kaulâ bi' panjhennengngan manabi dâ' bapa'. Bângal lo' bângal. Manabi rèng bâta bângalla dâ'emma, Pa'? Pa'? Bângalla dâ'emma? Bu? Sampèyan mon dâ' bapa' mon mènta bâlânjhâ ngala' dhibi' ka kanthongnga, ka dompet apa ghi' nambuwi berri' bi' bapa'? Lo' atanya ka embu', atanya ka bapa' bhâi. Pa', Langsung ngala' dhibi' ka kanthongnga bi' ka dompet otabâ calanana, napa ghi' nambu kèng coma lèntè' paparèng dâri panjhennengngan, Bu, Ibu, mon èbâlânjhâin? Hah? Ngala' dhibi', cang, Bu. Lo' kèra palèng enten, ghi, Bu. Panjhennengngan saparèngnga dâri bapa'. Èbâlânjhâi bârâmpa, Bu, saarè, Bu? Hah? Bâ' tomenna panjhennengngan èbâlânjhâi bi' bapa', pas èbâlânjhâi bi' bapa', "Pa', sakalangkong, Pa'." Jân ghântheng tang bapa'. Toman, Bu? Ta' toman, kocang. Ta' toman cang bapa', Bu. Mala mon bâlânjhâna korang, ngo. Bâlânjhâna korang, ngo. Bapa' ajhâlânan ètto'. Lo' dik teng-dâteng. Lo' andi' lako. Duh, pas ngomel malolo. Pas bilâ sè beccè'a. Ca'èpon kadhi napa, Bu, Sayyidah Khadijah? "Na', engko' messen, Na', yâ. Engko' kèng coma sèttong sè èpènta'a dâ' abâ'na, Na'. Apa-napa, Mi, panjhennengngan mèlo' maotor dhibi' dâ' abâ'? Enjâ', Na'. Engko' todus dâ' abâ'na, Na'. Ponapa sè èso'ona panjhennengngan, Ummi?" "Surban, Na', surban. Surbanna abâ'na, Na', manabi surban rèya ghellâ' narèma wahyu sè ètoronnaghi dâri Allah melalui Malaèkat Jibril. Ajiyâ, Na', abâ'na ngangghuy surban jiyâ, Na'. Atorraghi, Na', yâ, bi' engko' èkala'a surbanna, Na'. Engko' tako' lagghi', Na', sè ngadhebbhâ matè, Na'. Engko' lagghi' tako' sè ngadhebbhâ matè." Padahal Sayyidah Khadijah wanita mulia, wanita salihah, wanita yang luar biasa. Tako' sè ngadhebbhâ matè, Bu. Napa polè kaulâ bi' panjhennengngan, Bu? Èngghi lo' èngghi, Bu? Kaulâ bi' panjhennengngan amal ghi' adâ', sangonna adâ', bekkalla adâ', lalu napa sè èadhebbhâ kaulâ bi' panjhennengngan? Sayyidah Khadijah ghellâ' tako' sè adhâbuwâ dâ' rakana kèng nyo'on surban. Langsung, Bu, Nyai Fatimah pottrana adhâbu dâ' abâ'na, "Bâ." "Iyâ, Na', bâdâ apa?" "Bâdâ panyo'on dâri Ummi, Bâ." "Nyo'on apa, Na'?" "Ummi ka'dinto mangkèn, Bâ, ca'èpon adhâbu bahwa songkan mangkèn ka'dinto kadhiyâ kadhi cora' songkan terakhir. Ummi nyo'on dâ' panjhennengngan, Bâ, surban sè biyasa ètarèma panjhennengngan manabi panjhennengngan narèma wahyu dâri Allah, ka'dinto èpondhuta sareng Ummi." Langsung Nabi Muhammad molar, Bu, molar, cè' molar. Apa napa? Karena èmot bagaimana perjuangan istrinya, ca'èpon Nabi Muhammad adhâbu, "Wahai Khadijah, istriku tercinta, demi Allah," ca'èpon Siti Khadijah, "demi Allah, tidak ada wanita yang bisa menggantikan engkau dalam kehidupanku, wahai istriku. Tidak ada. Demi Allah. Karena engkau adalah wanita yang terbaik. Engkau adalah wanita yang paling aku cintai dan tidak ada wanita penggantimu setelah ini. Tidak ada." Karena anapa ca'èpon, Bu? "Dulu ketika orang-orang membenciku, wahai istriku, engkau adalah wanita pertama yang mempercayaiku." Dhâddhi, Bu, Siti Khadijah nèka adalah wanita yang selalu mendukung perjuangan Rasulullah. Alhamdulillah. Akadhi mangkèn neng Nayasan, Kè Zulkifli, di dalam mengembangkan, dan kaulâ jhughân ikut bangga, bân ikut bhunga, ikut bahagia. Karena ca'èpon mangkèn ka'dinto dalam taraf pembangunan untuk membangun pondok pesantren. Èngghi lo' èngghi, sè èdukung luar biasa dengan istri tercinta. Mudah-mudahan ponapa sè dhâddhi niat dâri Bapak Kiai Haji Zulkifli, èngghi, è dâlem abângon asrama, pondok pesantren, pendidikan, dan sebagainya, bersamaan dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân alhamdulillah, dukungan-dukungan dari masyarakat Bâtah, terutama Bâtah Barat, yang luar biasa, sehingga musholla, asrama ampon lastarè, mudah-mudahan akan terus berlanjut, berlanjut, dan berlanjut hingga proses belajar mengajar neng yayasan sè èaso sareng Hadratal Mukarram Kiai Haji Zulkifli ka'dinto tetap berjalan dengan lancar. Amin, Allahumma. Terus pengajian, Bu? Ghi' terrosaghina? Kiai ampon rabu, èngghi, Bu? Alhamdulillah, ghellâ' ca'èpon, dâ'emma ca'èpon Rasulullah. Tadâ' rèng binè' sè bisa dhâddhi ghântèna bâ'eng, Dhi'. Karna ketika lambâ' engko' teppa'na èkabâji'in bi' orèng kafir, bâ'eng rèng binè' partama sè parcajâ dâ' engko'. Ketika lambâ' orèng padâ bâji' ka engko' amosoè dâ' engko', bâ'eng adalah rèng binè' partama sè iman dâ' engko'. Dan ketika engko' kekorangan è dalam segala hal finansial dan sebagainya, maka kekayaanmu, hartamu yang engkau sumbangkan dalam perjuanganku. Carètana, Bu, Sayyidah Khadijah ka'dinto lambâ' sè ghi' lo'ongnga èkarajâ Rasulullah adalah seorang janda kaya raya, 2/3 harta kekayaannya adalah kepunyaan Sayyidah Khadijah. Berarti Sayyidah Khadijah ka'dinto ketika dia menjadi seorang janda pada waktu itu adalah wanita yang kaya raya, hartanya banyak. Tapè saamponna araka Rasulullah, ikut memperjuangkan Islam, ikut mengembangkan Islam, ikut mensyiarkan Islam, sadhâjâ hartanya ia peruntukkan dalam perjuangan Islam, sampè' dhunnyana tadâ', ca'èpon dhâbuna Rasulullah, "Dhi', bâ'eng alakè engko' jiyâ, Dhi', lo' kasta, yâ." "Kasta napa? Bhunten. Bâ'eng lambâ' rèng binè', 2/3 kekayaanmu di Mekkah adalah milikmu. Kamu adalah wanita terkaya, tapi setelah engkau berkeluarga dengan aku, kamu menjadi wanita yang tidak punya apa-apa." Napa sè èjâwâb sareng Sayyidah Khadijah? Masya Allah. "Ya Allah, ya Rasulullah, napa polè kèng dhunnya dân kaulâ sè èghâbây perkembangan Islam? Sampè' lagghi' manabi dân kaulâ ampon dâpa' dâ' omor, dhâghing kaulâ sudah rata dimakan rayap, tolang dân kaulâ ghi' bâdâ, manabi tolang belulang dân kaulâ ghi' bâdâ, bân ghi' bisa èghuna'aghi kaabây perjuangan Islam, monggo, èyatorè, ya Rasulullah. Manabi tolang-tolang dân kaulâ, manabi dân kaulâ matè kaadâ', dhâghing ampon la tadâ' èkakan cacèng, èkakan ola', èkakan sabhârâng bâdâ. Mon kèng karè lang-tolang, pas lang-tolang dân kaulâ nèka ghi' bâdâ, mon ghi' bisa èghuna'aghi kaabây perkembangan Islam, kaabây kepentingan Islam, èyatorè." Wah, nèka adalah wanita hebat. Betul, Bu? Betul? Betul. Alhamdulillah, ya Allah, luar biasa. Tèngghi, bâdâ sè nèro dâ' nèka, Bu? Bâdâ, Bu? Perjuangan Islam orèng binè' padâ sareng Sayyidah Khadijah. Ya Allah, sampè' ca'èpon dhâbuna Rasulullah, "Engkau adalah wanita yang tidak ada gantinya di dunia ini dan tidak ada, wallahi, wallahi." Ca'èpon Rasulullah sampè' basompa. Adâ' rèng binè' sè bisa ngantè padâ bi' bâ'eng, Dhi'. Dhâddhi Rasulullah sè arajhi ghellâ', tidak pernah Rasulullah ghellâ' ka'dinto berpoligami ketika dengan Sayyidah Khadijah. Baru setelah sareng Sayyidah Khadijah, setelah wafat, setelah tiada, Rasulullah beristri lagi. Para rabu sè bâdhân kaulâ sareng amolja'aghi, dâri Sayyidah Khadijah ka'dinto, Bu, bisa dhâddhi conto, Bu. Sè dâ' rakana tako' sè mènta'a surban, padahal kaulâ bi' panjhennengngan sè anyama lakè, masya Allah, adâ' èghâlili sèttho', Bu. Èngghi, lakè lolo'na mabhendher, èngghi, Bu. Andi' lakè koros, èamok lakèna sampèyan, "Pa', bâng jhâ' ros-koros, arapa, Pa', nyambit sampèyan, Pa', dina. Orèng ghellâ' terro lempowa, orèng terro koros, ta' pa-apa la torot." Andi' lakè tèngghi ngomel, binè sampèyan, "Bâng, Ka', cè' tèngghina ghâllu, nyambit, Pa'." "Iyâ, dina ta' pa-apa, mon sompa olo'na bu nyarè andhâ." Padâ bi' bapa' kèya, dhâng-kadhâng korang sokkor ka binè, andâ' binè lempo, Bu, yâ omel dulu, bâng, jhâlè, cè' gembrot. Nyambit, Bu, iyâ la dina ta' pa-apa, bâng, olo'na bu mellè kasor. Èngghi. Andi' lakè ghellâ' tokang ngerrok, manabi asorè, torot, Bu, nikmatin, syukurin. Èngghi, dina, Pa', ta' pa-apa, bâng, makè tèdung ngerrok, paling tidak ada napa musik pengantar tidurku. Para rabu sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, dari peringatan peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kemudian Nabi Muhammad ka'dinto para rabu setelah ditinggal oleh dua orang yang dicintai, maka Nabi Muhammad ghellâ' nèka ampon luar biasa, Bu, èkabâji'in polè sareng orèng kafir, èkabâji'in, tidak disegani, tidak dihormati. Bahkan pernah suatu ketika Rasulullah ghellâ' nèka asolat, èparèngè kotorra onta, èparèngè bâi dâlemma onta sareng orèng-orèng kafir. Ampon, saamponna tadâ' rajina, maka sareng Allah, Nabi Muhammad dihibur oleh Allah, èpaterbang sareng Allah. Untuk yang pertama adalah karena menerima perintah salat, yang kedua dihibur karena kehilangan dua orang yang dicintai dalam waktu yang bersamaan, sehingga ènyamaè neng taon nèka adalah taon berduka cita karena Rasulullah ditinggal oleh dua orang yang dicintai. Para rabu sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, sè palèng akhèr, tèngghi. Ketika Rasulullah lastarè di Isra wal Mi'rajkan oleh Allah, Rasulullah ghellâ' nèka molar, Bu. Molar, èparèksanè sareng pottrana. Karena Nyai Fatimah itu adalah termasuk putri kesayangan Rasulullah. Dan dari Nyai Fatimah ini adalah keturunan-keturunan sampai ke bawah nèka adalah keturunan dari Sayyidah Fatimah, karena pottrana Rasulullah sè lakè' ghellâ' nèka ampon la meninggal dunia. Jadi dari Sayyidah Fatimah ka'dinto sè noronaghi Hasan Husain dan sebagainya, terus sampai para habaib, para waliullah, waliyun min auliyaillah, nèka sajjhâ ètoronaghi dari pottrana Rasulullah, Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Napa sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah? "Ya Fatimah, teppang engko' jiyâ mangkat sareng Allah èpangabbher Isra wal Mi'raj, Fatimah. Bâdâ sèttong pamandangan, Fatimah." "Pamandangan napa ka'dinto, Bah?" "Ternyata bâdâ sèttong tempat jiyâ nyamana koca'na naraka, Fatimah. Dan ternyata tempat sè anyama naraka jiyâ, Fatimah, sè bânnya' jiyâ, Fatimah, neng naraka ghellâ' jiyâ rang-rang, Pa', Bapa', sè bânnya', Bu." Jhâ' senneng ghâllu, Pa'. Duh, nyaman dhiyâ. Neng naraka bânnya' nè'-binè' ca'èpon, Bu. Ternyata sè bânnya' neng naraka jiyâ, Fatimah, nè'-binè'. Antara laèn anapa ka'dinto, Bah? Sèttong, rèng binè' sè ampo akambang. Bâdâ? Lo' ajilbab. Ajilbabhân ghân lè'èrra. Dhâdhâna lo' ètopoè. Èkatèla ghunong ghighir, ghunong ghâgghâr. Bu, anyama orèng muslimat, anyama orèng Islam, torè jhâ' pakala. Ghi lo' èngghi? Manabi ajilbabhân nèka jilbab bânnè ghun coma ghân lè'èrra, pas dhâdhâna èkatala ghunong ghighir, ghunong ghâgghâr. Otabâ pas kèng akalambhiyân kaos seret, pas bâdâ tolèsan neng dhâdhâna, "You love me." Apa artèna you and me lap-lapan alias bet-serbethan? Pas akalambhiyân kettat, bâdâ. Ajjhâ' nèka sè bânnya' paghi' èssèna naraka, rèng binè' sè ampo lo' akalambhiyân, sè ampo abhângkang. Mangkèn bâdâ, Bu, Miss Universe. Èngghi. Orèng sè raddhin ghellâ' èpamèrraghi betul. Bahkan ghi' bhuru neng taon 2023 ada kejadian orèng binè' ghellâ' alapor sè noro' lomba Miss Universe, Ratu Kecantikan Indonesia, ternyata koca'na soro bukka' kalambhina, sè bukka' kalambhina ghellâ' rèng lakè'. Ya Allah, makkèna rèng terro pèssè dâlâ ajhuwâl katodusân, rèng binè' kodhu todus. Èngghi lo' èngghi, Bu? Rèng binè' kodhu todus, rèng binè' kodhu totop dhâdhâna, mon ajilbabhân jhâ' bâghi, jhâ' pakalowar dhâdhâna. Anapa mè' dhâdhâna ghellâ' mendhul? Manabi Siti Hawa lambâ' ca'èpon sè èdhukanè sareng Allah, buah khuldinya ghellâ' adhâ'âr, adâ' sampè' ka dhâdhâ. Mangkana sè mendhul dhâdhâna. Mon rèng lakè' bhunten, Nabi Adam lo' patè terros, lo' patè ceppet, ghân lè'èrra sè mendhul. Sampèyan rakèna mendhul napa enten lè'èrra? Ya mon mendhul katoronan Nabi Adam. Mon lo' mendhul nyè lè'èrra, la nè lo' onèng tako' bânnè katoronan Nabi Adam. Bu, sè palèng akhèr, panjhennengngan, ghu-lagghu kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, antara laèn rèng binè' ghellâ' sè ampo akambhâng. Biyasana nèka, biyasana orèng jeddhingnga bâdâ neng tèmor, bâdâ neng bârâ', lè' bukka' kaadâ' kalambhina. Jung-menjung. Pas ètanya'aghi bi' kompoy sè bâdâ mondhuk, "Ba, Ba, ta' ollè, Ba, jhâ' akang-bângkang." "Jhâ' sapana, jhâ' rèng la towa, mon towa sapa sè terro? Lo' kèra dhusa." Iyâ padâ, Ba, sè terro iyâ padâ towana kèya. Adâ' lo' dhusana mon orèng abâng. Antara laèn sè nomer duwâ', ca'èpon rèng binè' sè bânnya' dhâddhi essèna naraka, ya Allah, rèng binè' sè korang sokkorra nyampit. Èbhâlânjhâi saarè 100.000, saarè 50.000, saarè 20.000. Lo' èbhâlânjhâi sakalè. Sampèyan ghellâ' sè mangkat ka pangajiân ka kanto nèka bapa' nyangkom napa bhunten? Asallem napa bhunten? Mon asallem ka bapa', jhâ' padâ bi' asallem ka kanca. "La, yâ, Pa', mangkat, yâ, dadah, dadah." Ciom tanang, "Pa', engko' mangkat, yâ, entar dâ' kamma, dâ' dâlemma Kè Zulkifli." Tekka bapa' ghellâ' marè dâri kèma. Dâri tasè' abâu tanangnga ta' anapa nèka ghânjhârân. Lagghu' dumalem manabi mèyosa panjhennengngan, ciom tanganna bapa'. Insyaallah dusana ghâgghâr kabbhi dâri ghi'-ghârighi'. Amin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bânnya' rèng binè' sè korang sokkorra dâ' lakè. Sadhâjâ rèng lakè' kabbhi padâ terro masennengnga binè. Ta' ènggi, Pa'? Coma kita tèngghu ghân ka'imma kamampuna. Mon lakè ghellâ' bânnya' obângnga, ollè rèng binè' mènta ghellâng padâ bi' rantèya kapal. Jhâ' dhâng-kadhâng marè dâri pangajiân ngamok ka bapa', "Arapa? Tang tatangghâ jhâ' arapa? Arapa? Ghellângnga sampè' ka cèngkol, engko' bilâ sè andi'â?" Acarèta ka tatangghâna, pas salamet bi' tatangghâna bâli, "Ajuwâ bânnè emmas." Padahal mè' sè andi' emmas, ca'-ngoca' ghellâ' tandhâ dhâr-bhendhâr, iyâ la, karo bukan, buki. Èpamèraghi. Kèng bânnè rèng Bâtabârâ', insyaallah kalawan bi' ghârâjâna, insyaallah Bâtabârâ' adâ' dhâddhi wanita-wanita sè saè. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ sè ta' molja'aghi, karna bâkto ampon cokop malem bân ka'dinto bâdâ kèyaè sè bhâdhi ngalanjuttaghi, dhân kaulâ nyo'on agungngèpon pangapora manabi è dâlem panyampaian dhân kaulâ bâdâ hal-hal sè ta' berkenan. Nyo'on sapora jhughân karna dhân kaulâ jhughân ampon la abit lo' apangajiân malem, karna biyasana dhân kaulâ ka'dinto acara muslimat-muslimat, ibu-ibu, khusus ibu-ibu bân bâktona sèyang. Dhâddhi ghellâ' saamponna malem, dhân kaulâ tako' jhughân mangkèn sapalèmana, karna ampon la abit manabi pangajiân lo' mondhut bâkto malem, mondhut bâkto sèyang. Nyo'on du'ana, mudah-mudahan dhân kaulâ mangkèn dâpa' kalabân salamet, lancar. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator manabi è dâlem panyampaian dhân kaulâ bâdâ hal sè ta' berkenan, mongghu ghâlina panjhennengngan sadhâjâ, terutama dâ' sè molja Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Dzulkifli sareng ibu beserta segenap keluarga besar, dan kaulâ sekali lagi nyo'on agungngèpon pangapora saraja-rajaèpon. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.